This is a movie and is also a music coming in from Nyimbo Matumbi. You know, it's not all that different from the previous one, and it's called Julie Part 3. Ndati tafuna kuwapandanitsa Vivian Juliet ndedzaisovera nikuriyayola kwanini chifukwa Vivian odani chita chipongwe mtamupezani munthu wamamuna akulilongwe tekniko ndipo Juliet yamweyo amene adanithandiza kuline nsamwetame kujayi moti ndazuza nditafika nyumba nuriyayi nimukhululukira koma sindinafune kwamfiro mukhululukira ndafuna ninyengelere kayi ndiye ndatuluka kumamwa juisi pakonde ndamuona wabwerodzani khalira pambali payapo koma maliseni ngati ndinakulakwira ndikhululukire. Juliet ufuna nkukhululukire ukumbwira chaka cha 2004 udafuna kunijiwitsa kwa salo ku Sanctuary ukumbwira the very same way udanipanditsa kwa chibausa kuliyokwe hotel. Martin, I'm sorry, undikhululukire. Usachitonikwiraso Juliet nundinakhululuka. Martin, wandikhululukirade? Kodi sukhulupirira kuti nakhululuka nkwiyaso ufuna nchitosayina kuti nakhululuka. Hey, that's my point. Wow. Julie, sinango chitika kwa matundi makukondabe. Ndiye ndantudziwa kuti Juliet wanikhululukira ndaitulukira nuli apa nkantine mupempha ndalama soni mana chifukwa chita mantha kuti akantwani mana mkiyaso ndamuwuza ni kuti Julie nufuna 10,000. Martin, ufunaso ndrama yachani? Juliet usati unifunseso mafunso unipatsasu unipatsa. Hey, basi, I'm sorry. Kotenka iyi basi. Juliet anati 10,000 kwa eni nthawi yomweyo ndamuwuza nuti Juliet nubwera nfuna mpire mtaoni. Martin, nsikhawo bakhomo ndoti simandisowa. Koma Juliet umaniseketsa bwanji iwe nsikhala pakhomo chitseko chidzanipana kaya yawo. Julie, sinango chitika kwa matundi makukondabe. Ndanyamuka kunyumba pagali moto yabwino zedi ya Juliet niruyenda mchilambula lodi mse wanyuwani uja ndamuona Vivian chomuona nthawi yomweyo ndamuyimira. Maliseni kodi ngati ndakudziwa ndipo chigali moto tala ndachirimenechi. Vivian inu msafurike mmafuso tatsakulani mkwere apa ndiye nthawi yomweyo ndadza kukuloli pajaniri mchiteni nikuti achiteni chimwera chose Vivian nkafuna china nkamumwiraso Juliet ujo okanipatsa ndapitane kumamamiya tala nkukamumwetsa waini nthawi yomweyo tonse tidaledzera zedi mkuiwala zoti tabwera pagali moto nukakupa minibasi ndipo mukadzanti mwaona wanthu mminibasi muja achita mabokoso avuta sedoka mwamowa mudzandziwa kuti vitsiru pa wanthu asawodzumwa mowa amanchita chete nkumakolongolera kwawo ine Vivian tidalongolola zedi tilandire nawani Kodoko ndakirala minibasi tankwere kumene sidambe nkwenda komwe sidambe nkunjoya komwe mapisa ndalama awangonyamwa ativurika ranthu opanda maminibasive ndalama zingati ndamasokozo 60 kwacha munthu mmodzi 60 kwacha munthu mmodzi anthu awiri chiwani mtiwende ayi dala libe anthu awiri umakupatsa 100 simavuta ati ndalama upeza timatola ndalama anthufe palibe zoti kupatsa 120 walani mmenezo. Julie, sinango chitika kwa matundi makukondabe. nditaona kuti kindekitale akangana Vivian ndalowerera ikuti kindekitale utsikhala nkhalibwe bwanji uchita mabokoso ni mapasinja mulomuti udziyamika kupanyamulako wanthu muno asakwa akunyendetsa mipanduku kumankuwa mosayambira ya mtauni olomwana yemosamuona kwake kufuna tikakupatsa chiwani mfikiro ti iwalitse chenjawo nkakunenera kwa association munthu wosadziwa kasitomake. Julie, sinango chitika kwa matundi makukondabe. Mini basi iruyenda Vivian nkawaini kaja ndamumva walangula okondakira atsika nawo pamtandilepo jalati danti kwantsika pamtandilepo ndampeza pali mchimwene wake wa Vivian wovuta sedita adanti kwandiwona kuti ndili mchemwali wake adafikiruni kwenya msana mubutayi Vivian ipoona iza adalalamuka tala Piliyari tamusiye munthu Piliyari nkakunenera kwa mama iwe Piliyari ndouso mama iwe obwera ndo baba uwona ukuzivuta kanimene ukamupha mwana mwini wakeyo. Julie, sinango chitika kwa matundi makukondabe. Sinango ndifuta kwa matundi makukondabe. You think a joke me a make? Why every time you just talk about Julie?
Matumbi just a talk about Julie. Yeah, me know. A special request to all poor man who fall in love with a rich girl. Rich girl, and as I miss a rich girl, I see it. Anything that you want, she'll give it to you. If you want one house, she'll give it to you. If you want one car, she'll give it to you. If you want go abroad, she'll buy your ear tics. Anything she want, you'll give it to you. Every time we talk about Julie, why every time I do me talk about Julie? Because rich girl are nice, you know. Zimango chitika kwa matundi makukondabe. Zimango nifuta kwa matundi makukondabe. Zimango nifuta kwa matundi makukondabe. Zimango nifuta kwa matundi makukondabe.